欢迎起来 Focus 全球新闻头条，我们关注的是春风吹又生的圣安娜焚风带来了南加州的野火，现在的情况呢又转为恶劣。在周六日曾经缓和一点点，但是就如气象预报，在周一晚间，那么相当飓风等级的焚风再一次强袭洛杉矶郡，它威胁了灭火进度，而且火势呢又爆发性的增长，最大野火断崖大火控制率只有14%，比较好一点的控制超过30%。洛杉矶地区有超过9万人面临疏散令，一周下来12000栋建筑物毁损。现在来看今天的报道。洛杉矶野火进入第2周，周末好不容易因风势平息，灭火稍有进展。美国国家气象局又发布警告，从周一晚上起，又要吹近乎飓风等级的强风，干燥危险的圣安娜焚风，最大风速恐达每小时120公里，加剧原本2大山火，甚至让新火花瞬间变熊熊烈火。We urge the public to stay diligent, to stay ready.As the danger has absolutely not passed, please adhere to any evacuation warning and orders immediately, and prioritize your safety. 这次野火烧毁面积已相当一个华盛顿特区，12000栋建筑损毁，造成至少24人丧生，数十人失踪。加州州长纽森表示，死亡人数可能还会更多。目前，洛杉矶郡超过92000人接获撤离令，低于高峰期的15万人。另外，还有89000人面临疏散警告。好莱坞年度盛事奥斯卡金像奖入围名单也2度延期公布，改到23号发表。More east to northeasterly wind direction puts a new area at risk for the potential of rapid fire growth. Remember, we need the ignition, so a spark has to happen. There are no current fires in Ventura County, but the fact is, it's a tinderbox, and where the winds are lining up, that will put a new area at risk. 一旦风势增强，消防飞机行动就会受阻。现在超过8500名消防员从空中和地面灭火，要防止洛杉矶两端的大火一系蔓延。最大的断崖大火烧掉了洛杉矶西侧豪宅区，目前控制率14%。在圣盖博山山路的伊顿大火33%，在北边的赫斯特大火则控制住95%。不少失去一切的受灾户都急着想回家看看。They need that to file insurance claims. People just wanted to see what was left of their house. We know that, but we have people literally looking for the remains of your neighbors. 原本在警方陪同下，居民可暂时返家，但排队的车辆绵延超过1公里，让警方不得不喊卡。为了防止有心人趁乱打劫，社区入口有国民兵驻守。洛杉矶郡地方检察官也公布窃贼进入豪宅影像，还有人乔装成消防员或记者，也有心人士趁机纵火。洛杉矶警累计逮捕50名嫌犯。We are alive.We lost, everything but a couple things in a suitcase. You lost everything, but then so did everybody that you know. 灾后宛如末日的景象让居民心碎，监视器也拍下伊顿大火爆发当时，一对住在艾塔迪纳区的夫妇千钧一发时刻。Hey babe, I need you to come out here right now. We have a very big problem. What? Oh.太太傍晚6点多回到家，发现大事不妙，要丈夫赶快准备逃。丈夫一度想用水管浇房子屋顶，但发现强风让水柱立刻被吹散，最后只能仓皇带着重要物品，含泪开车撤离。Please God, save us, save our house, please. Let's go, we're going.看看 CNN 主播连线的加州滨海城市马里布，一个星期前的美丽洋房，现在已是一片废墟。美国总统拜登表示，重建洛杉矶恐将需要数百亿美元。100% of the cost for the next 180 days for things like firefighter overtime pay, debris removal, temporary shelters, it's going to cost tens of billions of dollars to get Los Angeles back to where it was. So we're going to need Congress to step up to provide funding.
私人气象预报公司初步估计，灾损总额恐超过2500亿美元，相当台币8兆2000亿，可能创下美国史上最高。根据房地产数据公司，光商业和住宅建物重建成本可能就要近台币5000亿。尽管拜登对国会喊话，但共和党议员痛批加州民主党高层水资源和森林管理不善，考虑对救灾援助施加条件。总统当选人川普则计划下周就职后再前往灾区访问。体育新闻综合报道。